Ong·jokni. Ian Rivi India, Rivi's company ong·a. Na·song iako net-oniko search ka·na man·gen. riviindia.com. riviindia.com ine Google-o type ka·on. Unon format gimik nakataigen, na·song unoniko company-ni gimin detail ma·sina gita man·gen. Ian joining package ong·a. Skanggipa ian 2999-ni 3000 ine donataibo. Indakemna ian gnigipa ong·a, 5999-ni, aro gittamgipa 30,000-ni 29,999-ni, aro brigipa 60,000-ni 59,999-ni. Iarangni dingtang dingtang profit donga. Anga da·o skanggipa ia brigipaoni anga agangen. Ia 59,000-ko ba 60,000-ko ka·ani ortode iara da·osa ia company-ra start ka·gen. A·bachengani gimin da·osa ia company-de atchia, Rivi company-de. Dakeming ia company-ko dakchaka gita ia 60,000-ko ka·a ong·ode 2% ia 60,000-ko na·a join ka·a ong·ode 2% janggi tanga gimik man·gen. 2%-ko janggi tanga gimik man·gen, indiba iade limited. Iade India gimikko sak 100-na bate join ka·na man·jawa. Da·o sak 46 ong·aha iako join ka·a, ia 60,000-ko join ka·a. 2%-ni aganon 2% ong·on an·chingara chone nika, indiba iade chonja. Maina na·a ia globally income-ko share ka·gen, globally baita na·a income ka·jok, ia Rivi company baita income ka·jok, globally na·a 2% man·gen. Suppose baita crore, lakh 10-oni a·bachengna, lakh 10-oni ong·a ong·ode na·a 2% baita man·gen. Lakh 10-ni 20,000. Crore 10 ong·a ong·ode baita man·gen. Lakh 20. Bilsio changgittam dake man·gen. Iako join ka·ani ortode indiba sak 100-na bate join ka·na man·jawa. Aro India gimikosa iade. Dakeming na·a per day salantini kamai ia 60,000-ko join ka·a ong·ode 35,000. 35,000-ko per day man·gen, salanti man·gen. Indakeming ia 29,000-ko ka·a ong·ode, ia 29,000-gipako ka·a ong·ode, ia 29,000 ba 30,000-ko ka·a ong·ode nang·ni retailing profit-de uan 500 dake man·gen. Direct bonus 10%, matching bonus 14. Animna capping salanti, indiba capping-ro na·a an·chingni group baksa nang·ni upline, downline baksa man·gipako salantini 21,000 man·gen. Dakeming ia 6,000-ko ka·a ong·ode na·a direct bonus-de uan 10%, matching bonus 12, aro salantini kamai 13,000. Indakeming na·a ia, ian komibatgipa ong·a. 3,000-ni iako na·a tangka paisarang dongja ong·oba iako, ia komibatgipao na·a ka·chengna gita man·gen. Ini retailing profit-de uan 14 to 20%, direct bonus 10%, matching bonus 10%. Aro salantini capping, salantini kamai 7,000-na bate man·jawa. 7,000-na bate man·jawa, nora salo maikai 7,000 man·gen ine chanchinaba donga. Anga iako on·titi explain ka·atgen. Salo maikai 7,000 man·a, ia 3,000, rupees 3,000-ko ka·ora salo mai dake 7,000 man·gen ine chanchinaba donga. Chanchichipe ia na·a join ka·jok. Iachi na·a sakoba join ka·atjok. Iachiba sakoba join ka·atjok. Aro ino nang·ni upline donga. Iaba ino donangjok ine chanchibo. Iachiba donangjok. Aro ia an·tangba man·jok. Ia an·tangba man·jok dake. Da·ode ia saksa nang·ni direct downline-niko na·a 10%, ianikoba na·a 10% man·gen. Aro ia matching bonus-ba na·a 10% man·gen. Chanchichipe na·a chanchinaba dongama eke ia 7000ni kamaia. Nang·ni upline-ni group baksa ia ge·sa group aro ia ge·sa group. Ia group-niko na·a salanti 7000. Ia group-ni salsani gisepo 50,000, 50,000 ba 20,000 ba 30,000 dake kamai ong·oba salsani business indita ong·kata ong·oba na·a ia 7000-na bate man·jawa. Indakeming aro minggipin donga. Chanchichipe ia na·a, ni chanchibo join ka·jok. Aro iano nang·ni upline, aro iano nang·ni upline-ni upline, aro iano nang·ni upline-ni upline. Na·ade kale 3000-ni join ka·mang mange donaijok, ha. Dakemna na·ade downline-de sandijajok, aro sandio man·jajok. So, ia mande nang·ni upline ia right-china spill donataha iachi nang·o napeaha. Iaba donataha ia, iano napejok. Iaba donataiaha iano napejok. Na·a an·tang direct donatjani gimin, ia upline-ni ID-osa donatani gimin, indiba upline-ni ID-o donatani gimin, ia first person-niko na·a 5%, aro second-gipaniko na·a 7%, aro ia third-gipaniko na·a 10% man·gen, aro ia mande active ong·ode ia group gimiknikon 10% man·gen. Chanchichipe iani business laksa salsao ong·a ong·ode, unoniko na·a 10%, 10,000 ia dongen 10,000 kamaigen. Ia 10,000-ko, ia 10,000-ko asongen ia mandede man·ataigenok. Maina ia mandeni business laksa, laksa ong·ode 10%-de 10,000 ong·enga. Ia mandeba laksa business ka·jok salsao, unode 7,000-ko man·gen, 7,000-ko. Aro ia mandeba business ka·jok laksa. Unode na·a inoniko 5%, unode 5,000, 5,000, dongaren, dongaren kamaignok na·ade. Baita ong·jok total 10, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Salsao na·a 22,000 aramse asonge asongen kamaigen. Ian dakgipa business-de da·ona kingking dongkuja. Bang·a network marketing-rang donga, indiba bang·batan cha·boka, uni gimin join ka·na kena, indiba chinga salsaon ian dakgipa result-rangko man·a, chinga salgnini gisepo kam ka·on, chinga check-rangko Sombar, Sombarosa man·a joknamo. Sombar, Sombaro man·a, anti gimikniko, aro ia 3000-ko na·a join ka·genchim ong·ode salsao 7,000, 7,000, 7,000 anti gimikko na·a 35,000 nang·ni kamai, indide jasao baita ong·gen. Bilongen, bilongen ede profit donga. Na·simang janggi tangao an·tangtangni choligijarangko tangdoatna sika ong·ode, join ka·bo. Join ka·emingna chona maiba uni a·bachengenibo, man·ama man·ja, Sombaron na·song man·aigen tangka. Haida na·song direct join ka·o, iara join ka·daldalo na·a neke man·naba donga. Manede 7,000-ko man·joljanaba donga. Indiba je gita na·a kamaia, je gita nang·ni downline-rang, nang·ni upline-rang nang·na donata, uandake kamaigen. Mitela. Anga Reproduct Private Limited-ni marketing plan-ni gimin agananggen. Reproduct Private Limited. Marketing plan, ha? Joining package ge·bri donga. Joining package ge·bri donga. Skanggipade 3,000, number 1 package-de, joining package-de 3,000. Number 2 package-de uan 6,000. Number 3 package-de 30,000. Number 4 package-de 60,000. Na·a je dakgipa package-ko ka·ebo ian lifetime ong·aia. Changni chang na·a iko renew ka·taitaina gita nangja. Indake mangna. Product, na·a 3,000 dakgipako ka·ode te·sa man·gen. 6,000 dakgipako ka·ode te·gni. 30 dakgipako ka·ode te·10. 60 dakgipako ka·ode te·20 man·gen. Dakemna direct income. Nang·ni direct mande donatgipaniko je dakgipa package-ko ra·genchimoba na·a 10%-san man·aigen, 10%-na bate man·jawa. Indakemingna matching bonus-o na·a on·titi dingtang grikaniko man·gen. Chanchipe 3000 dakgipako ka·a ong·ode na·a, 3000 dakgipako ka·a ong·ode na·a 10% matching bonus. 6000 dakgipako ka·genchim ong·ode baita man·gnok, I mean 12%. 30000 dakgipako ka·a ong·ode baita man·gen, 14%. 60,000 dakgipako ka·a ong·ode na·a 16% man·gen. Per day capping anga indake short share taigenok. Per day capping-de na·a 3000 dakgipako ka·a ong·ode 7000. Salprako nang·ni business income-ni gita na·a salprako 7000 man·gen. 6000 dakgipako ka·a ong·ode 13000 per day capping. 30000 dakgipako ka·a ong·ode 21000 per day capping. 60000 dakgipako ka·a ong·ode 35000 per day capping man·gen. Indakemingna 3000 dakgipa ia 7000-ko anga agananggen da·o. Ia 3000 dakgipako ka·a ong·ode per day capping nang·ni matching bonus 10%, per day capping-de 7000, 7000, 7000-na bate man·jawa. Chanchipe, ia na·a join ka·jok. Sakgni mandede na·a je gitaba rimbana gita nanggen. Sakgni mandede je gitaba rimbana gita nanggen. Sakprakniko na·a 10% dake man·gen, 10%. Ichikoba 10%, ichikoba 10% dake man·gen. Ia manderangba rimbagen dake. Rimbagen dake mo. Rimbagen, iarangniba group ong·gen dake rimbagen. Rimbagen, iarangniba group donggnok. Group donggnok. Na·a ianiko matching bonus man·gen, ianikoba man·gen, ianikoba man·gen, iani matching bonus, iani matching bonus, ianikoba matching bonus. Na·a 3000 dakgipako ka·a ong·ode 10, 10, 10, 10, 10, 10 dake man·anggen. Ianikoba matching bonus ineba chanangainode. Matching bonus na·a 10, 10, 10, 10 dake man·gen. Ha, chanchipe jasa ba jagnini ja·mano nang·ni jakasichi, jakasi ia jakramo, left and right. Jakasichi sak 100, jakrachi sak 100 mande active ong·emna downline gimik na·a motivation ka·bo, nang·ni downline-rangko bisong mande rimbajokne chanchibo ha. Dakemna da·o August ong·jode September jao repurchase ong·gen. Repurchase-o bostu bang·e sokbagen. Dakemna ia bostu bang·e sokbagen. Ia sakprak manderangan 1000 mangmangni koros ka·on na·a 1 lakh. 1 lakh nang·ni business ong·ahan chanchibo. Iachiba nang·ni business 1 lakh ong·ahan chanchibo. Ia 1 lakh aro ia 1 lakh-ko capping ine agangen. Kale 1 lakh-san chanaigen, ha. Kale 1 lakh-san chanaigen. Ia 1 lakh-oniko nang·na ia 10%-ko bogote on·gen. 10%. Maina 3000 ka·a ong·ode baita matching bonus 10%. 10%-na bate man·jawa. 7000-na batgenchim ong·oba nang·ni income, nang·ni business 7000-na bate sokbagenchim ong·oba na·a 7000-na bate man·jawa. Ia 1 lakh-oniko nang·na 10% bogota ong·ode baita ong·katgnok 10000. Ia 10000-oniko na·a 10000 gop man·jawa. Maina na·ade 3000-niko join ka·anigimin ia 7000-na bate man·jawa. Node 7000-san nang·ni maibade income-de iri ong·aignok. 7000-oniko ia 10000-oniko 7000-ko minus ka·taoni 3000. Ia 3000-de bachi angnok company-chi. Company-chi angnok node company-na bang·bate profit ong·enga. Ia ian number 1 plan ong·a. Iako na·song video nitaitaibo, changni chang nitaitaibo, maike man·a, maike man·ja, ia gimikko na·songna anga da·o aganataha. Da·o number 2 plan-ko anga agananggen. Gnigipa plan-ko, ia gnigipa plan-ode, ian ia gnigipa, ia chanchipe ian join ka·aha. Sakgni mandede je gitaba rimbana nanga. Ia mandeba kam ka·jajokne chanchibo. Na·aba ia mande kam ka·jajok. Jakasiba dongja, jakraba dongja, ha. Na·aba kam ka·jajok. Kali ia saksa mangmang ka·enga. Ia sakgni ia mandeba donangjok. Ia matching bonus-kode ia mandesan man·aigen. Na·ade ia mandeni matching bonus-kode man·jawa, ha. Jensalo ia an·tang sakgni donangani ja·mano iarangba donangenga mo. Iarangba nike donangenga. Iani matching bonus-kode ia mande man·gen. Ia matching bonus benefit-kode. Dakemna ia mande ia sakgnini ja·mano aro an·tangni ID-o ge·sa donangtaiaha. Iakon agana first spill, skanggipa first spill ine agana ikon. First spill aro donangtaiaha. Ia chibak, ha. Ikon agana second spill. Second spill. Second spill ine agangen. Ia paksachiba donangna man·aigen dake keba mo. Ia chiba donangna man·aia. Iakode baita agangnok third spill. Third spill. Na·a one side-chiba ong·gija, both side-o donangna man·gen. Ge·gni side-o na·a donangna man·a. Ge·sa dakeba donangna man·aia, ge·gni dakeba donangna man·aia spill-kode. Dakemna aro donangtaiahan chanchibo ia chibak. Ia chibak saksa aro donangtaia. Iade baita ong·gnok fourth spill. Fourth spill. Ia chibakba donangtaia. Iade baita ong·gnok bongagipa spill. Spill de na·a je gita man·a donangna man·aia. First spill-niko baita man·gen na·a 5%. 5%. Second spill-niko na·a baita man·gen, second spill-niko na·a 7%. Dikemna ia third spill-niko, ia third-gipa mo, ia third-gipa, ia third spill-niko na·a baita man·gen, 10%. Third-onide na·a 10, 10 man·a a·bachenggnok. Ia fourth spill-onikoba na·a 10% man·gen. Ia fifth spill-onikoba na·a baita man·gen, 10%. 10, 10 dake man·anggen, ha. Ianiba group re·bagen, ianiba group donggnok dake, ianiba group dal·gnok, ianiba group donggen, ianiba group donggen, ianiba group donggen, ianiba group donggen. Ia mandede kam ka·ja, nang·ni paksachide zero, darangba kam ka·ja, na·aba kam ka·ja, ia nang·ni direct downline-ba kam ka·ja, ha. Unode, ia spill donanggipaniko na·a man·gen. One side-niko na·a spill donanggipaniko man·gen. Chanchichipe ia first spill-ni na·a business lak 1 on·aha ine chanchibo. Unode 5% baita i·bagen. 5000, 5%-ni 5000 i·bagen. Ia second spill-niko baita i·bagen. Iani business ia mandeba bini, bia aro bini group. Bini group-rang business on·aha ine chanchibo baita re·bagen 7%. 7% baita ong·gnok ia mandeni business lak 1 on·a ong·ode 7000. Dikemna ia third person ba group donga ianiba business lak 1 on·a ine chanchibo unode baita ong·gnok 10%, 10000. Ia fourth spill ba bini group ba business on·aha lak 1 unode baita ong·gnok 10000, 10% jokna third-ni ja·manode 10, 10 dake ia fifth person ba lak 1 business on·a ong·ode 10000 re·bagnok. Nibo unode baita man·a nibo. Gni, gittam, bri, 42. 42000 ia mande kamaijok, ha? 42000 ia mandeni account-o napjok. Ia mandeni nang·ni direct donatgipani ia left side-ni, ia right side-de kam ka·ja, na·aba kam ka·ja, na·ade tangka man·na nangjachim, indiba ia mande gong·e ka·jok. Indiba ia mandena na·a ia Rip company-ni gimin mo. Rip company-ni gimin na·a introduce ka·enjok ia mandena nang·ni direct downline-na. Uni gimin na·aba apsan amount-kon ia nang·ni left side-ni downline badita kamaia. 42000. Apsan amount-ko na·aba nang·ni account-ona direct napgen. Iako aganna 100% amazing bonus. Amazing bonus. Bonus. Ian ia company-ni marketing plan-ni nitogipa marketing plan ong·a. Iachi mande dongeng dongjeng kam ka·eng ka·jeng na·a ia one side-ni nang·ni downline kam ka·a ong·ode. Iarang kam ka·a ong·ode, ia kam ka·anichi nang·ni, na·a kamaina gita man·gen. Ia mande baita kamaia, lak 1 kamaia ong·ode, na·aba lak 1. Ia mande crore 1 kamaia ong·ode, crore 1. Ia apsan amount-ko na·a man·gen ia gita. Apsan amount nang·ni account-ona direct napegen ne. Dikemna anga aro dingtang dake marketing plan-ko anga na·simangna anga agananggen. Ia na·a sakgni mandede je gitaba rimbana nangairamo. Unode ianiko matching bonus man·gnok na·ade. Ianiko matching bonus man·gnok. Ianiko matching bonus man·gnok. Ianiko man·gnok. Manderangko, na·simangni downline-rangko na·song aganbo sakgni gni je gitaba rimbana nangaha. Na·a bisong man·ja ong·oba, na·a mande bang·a ong·ode, iarangnaba dakchakbo. Maina nang·ni ia left and right bilaka ong·ode, iarang bilakjok ine chanchibo mo. Iarang bilaka ong·ode, so mande ong·gen, na·a mande ong·gen. Uni gimin, ia left aro right-na na·song dakchakbo. Dakchakosa, na·aba dal·na man·gen, nang·ni downline-rangba dal·na man·gen. Na·a bisongnaba dakchakbo, unode, jensalo paisa nika, unode kam ka·na gita a·bachenggnok. Aro ia company-o mai daka, weekly tangka man·a, weekly, weekly. Ia company-o na·a chanchipe sakgni donataha ine chanchibo, sakgni mangmang donato nang·na 600 something-de re·bagnok, 674 ba 78 dake re·bagnok ha. Maina ia sakprakniko nang·na 10% direct-nide. Chanchipe direct na·a donattaia ong·ode, direct-ni donatgiparangde ia chindikeke napgnok. Ia mandenaba dakchakani gita ong·gnok. Nang·ni upline-rang donangoba ia mandena dakchakani gita ong·gnok. Ma·sia? Ia manderangna dakchakani gita ong·gnok. Unode iarangchini donatgipaba iano indike napegnokromo. Iarangchini donatgipaba iano indikeke napegnokro. Unode iarangnaba dakchakani ong·nok, unode iaming iaming matching bonus man·ruruggnok romo.